Moramo da idemo dalje sa emisijom. Sljedeći prilog koji ćemo pogledati prikazat će nam na koji onaj primitivan način ti momci iz te noćne smene napadaju autoritete u ovoj zemlji i izvrgavaju vlast ruglu. To zaista nije primjereno nigde na svetu, a kamoli kod nas u našoj zemlji. Pa da vidimo taj prilog. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u Teške razgovore. Moj gost večeras, gospodin Rajko Trapula iz opozicione udružene demokratije UD. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Milomir Lisnica, kravlji psiholog. Dobro večer. Dobro večer. I ministar Marinko Malog. Dobro večer, gospodin ministre. Tema večerašnje emisije je nestašica osnovnih životnih namirnica, a posebno nestašica mleka. Gospodin ministre, recite mi šta je uzrok nestašice mleka i kako to da mi kao pretežno poljoprivredna zemlja uvozimo mleko? Zato što je do sada otprilike pola stanovništva živelo taj kad pritisne običnu junicu, tu belorusku, pa ona se odmah blizni. Razumete? Slušaj ti, ko će meni da nadogradi sve te moje krave, a? Jesam ja kriv što vi ne znate svoj posao? Gospodine dragi, nemački kako. Naša zemlja, i to vjerovatno ne znate, da obelodanimo sada vama u vašem selu, uvozi, kako da kažem, 50.000 junica upravo iz bratske nam, Belorusije. Neki kažu da su ozračene, nisu one ozračene, černobilske, nego jednostavno imaju veće dole one mlaznice, šire, pa kad se stegne daju oko recimo 1,5 litru odma mleka nekuvanog, razumete? Molim vas, ovo je ozbiljna emisija. Prekidamo, idemo na sljedeću. Ne, stanete, to zove jedna krava. One nisu tamo neka bezdušna bića, one nisu brašno. Vi nemojte brinuti o tome, mi ćemo bitno popraviti stočni fond sa tim isporukom. Nema smisla, stvarno ružno. Ja pozivam i ova grla koja su se javila da se pridruže, pa ćemo vidjeti kad se završi, kad se skupi pola miliona, vidjet ćemo posle. To su krave, mi ne volimo, one ne vole kad ih zovu grla, jako se vređaju. Nemoj sve stalno. Hvala naše. Dakle, poštovani gledalci, evo vidjeli ste na koji način se oni izruguju autoritetima u ovoj zemlji, neprikosnovenim autoritetima ove vlasti. Vidjeli ste na koji način oni podrugljivo, dakle, se odnose prema svemu tomu.